بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المستمعون والمشاهدون في هذا الوقت المبارك، Alhamdulillah mga katautay manguran na mga agama Islam, muna ini magsarang syukur kita ni fa Allah subhanahu wa ta'ala sin nakapagbay mata kita ni hamahapon ini hakarna sin ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na dihay ini mga palangungan na mga agama Islam in pagpangadji ini wayro untub-tuban niya. Tinya piawagib sin Allah ta'ala katutaniyo den sin pagsudzin akal si manusia sampai pa amuin masing-masing akal doon kaniya. Dena sa piaon hamuk din na mga tanda sin tao amuin ong karayawan niya susungon ataw kaamuin damayon siya lon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Hisyo in kabayaan sin Allah ta'ala dihilan sin karayawan imana sin khairan al ilmu nafi' ilmu magmunfaat kaniya din naman na dunya labi luba hapwa sin kamatay niya na umingat siya ataw kapaingatan siya sin Allah ta'ala sin ilmu niya. Sabapin ilmu yaon mga palanggungan na mga agama Islam amu yaon inamuin titinggilan sin hinang marayaw. Haparman sin Allah Ta'ala huwaladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli. In Allah subhanahu wa ta'ala amuin nagparasya sin rasul niya marikato hasupaya niya makapatampalin agama imana sin doon na yan na al ilmu nafi atin niya ilmu magmumpa at amano sa imana niya ilmu halom sin aturan sin sara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dinil haq al-amalu salih. Maksud niya, hati niya, di mabuta sin ilmu yaun, iban amuin hinang marayaw. Diha ini, hati niya, imanusia na bahagi sila tung kabahagi. On mga manusia, taga ilmu, salta, hinang nila, in hinang marayaw, amuin, na hinang guide nila, in ilmu nila. Namuyat ti mga manusia amuin umbul satu atau ka number one pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin taga ilmu silan pag-ubos na agad nila atau ka na implement nila in ilmu nila sin nakapadabus nila sin hinang marayaw. Ini kadua ginisan si manusia amuin mga manusia taga ilmu sa gawa kulang in hinang nila marayaw. Kulang in hinang nila marayaw. Namuyad to inamuin hati niya di nila ipangindoin ilmu nila damikyan di nila nisab hinangan ni namuin kihatian nila namuyad tin lon sin Rasul sallam in ilmu nila adlaw kiyama hinangan sin Allah ta'ala kakang doon hasimud nila din ha apoy narka gihannam. Ini katunya amuin mga manusia weron ilmu nila sa haminang nasadza sin kabayaan nila. Hati niya, way ilmu, haminang nasadza, hati niya, na inyad to hati niya, apabila inhinang marayaw, hati niya, tuntut mo inya unhinang marayaw sa gawa, wala siya miyagad haaturan sin ilmu, sin Allah subhanahu wa ta'ala, na useless kalaulan sadza imakawa nila, wayroon paida, ataw kawayroon tumbas din na Allah subhanahu wa ta'ala. Inhinang marayaw ini, subay timitinggil siya ilmu. Timitinggil siya ilmu. Na din na sabab yan itong mga palanggungan ng mga agama Islam na subay tuod amuin
manuntot kita niyo ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala hasupaya amuin weroon mapeki din ang mga kakahinang sin kita niyo sabab timitinggil siya hamuin ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na din sa papiyaon mga palangungan na agama Islam in maudu amuin kiadihil kako amuin pangadyan nato hamahapon ini ataw kahaba kumakakari insyaallah subhanahu wa ta'ala amuin nyanganan ha kitab al-fiqh atin ya kitab fiqh in napiko kitab amuin kitab Fauzan al-mulakhasul fiqhi. Adena sa papiyaon mga katotay manguran na mga agama Islam tumagna kita niyo sin tahara pegian sabab uno-uno pakarakyaan na doon da hati niya timitinggil in kakahinang si manusia sin kasusian sin baran niya ibang kasusian sin pangatayan niya. Na irini mga palangungan na mga agama Islam biya long taamo in sambayang. In sambayang ini ikadua rukun sin agama Islam hapwas din na kalimatus syahada atau kapwas sin dua kalimatus syahada. In sambayang ini amo yaon piagbiddaan pagsilangan sin antara si Muslim iban kafir. In sambayang ini amo yaonin hag sin agama si manusia. Imanusia matibot siya magpuasa, magzakat, magsadaka, maghaji, ginis babara pabihayan hinang niya apabila in siya timitinggal sin sambayang weroon hag sin agama niya. In sambayang ini amo yaon inhag sin agama. Iban amura ini panagnaan bistahon sin Allah Ta'ala hamano siya. Fa in sahat wa kubilat. Banglong taamuin sambayang niya. Tinya nakapirpik siya sambayang. Salta nakaagad ha sambayang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na taymaon sin Allah Ta'ala in sambayang niya. Na pabilalong ta hati niya pirpik ka magsambayang siya sa gawa nakatungkilang din ha sambayang sin Rasul sallam na di taymaon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab hinang insarat sin kabulul amal na ikaysa al-imanu billah, ikadua na al-ikhlas, inikatunia al-mutaba'a. Subay makaagad hakakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Damikyan na pabilalong tamuin pirpik ko sambayang iban nakaagad aturan amuin kabayaan sin Allah Ta'ala iban sunna sin Rasul sallam na taymaon sin Allah Ta'ala ingkatan amuin kakahinang mga puas niya. Na pabilalong tamuin sambayang hati niya wala kimugdani pagsambayang mo na di, hati niya wala na taymain sambayang mo na ingkatan amal ibadat mo puasin sambayang di ra taymaon sin Allah Ta'ala. Di na taymaon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na dila sa papiyaon, mga katawtay manguran na mga agama Islam, insambayang ini nakamataod na sabot sin Allah ta'ala halam Quran. On din na mga sipat niya, hati niya, amo inang daakin Allah ta'ala subay itindag siya. On waktu biya nasabot insambayang, hati niya piatampal sin Allah ta'ala in karayawan sin pagsambayang. On waktu hati niya, nasabot na Quran, piatampal sin Allah Ta'ala, uno impahala ataw katutumbasan makawa sin taon nagsasambayang. Damikyan on waktu insambayang nasabot siya, hati niya sarta kaniya impagsabar. Sabab bang bakang ko biyak sa magsambayang, na di ko makatilo sa magsambayang, subaya kay mo inkasabar. Na din na sabab yaon mga katawtay manguran na moagama Islam. Insambayang yan, hinang sin Rasul sallallahu qurrata aynay hati ni amuyaonin amuin paman ng atawa kaamuin kaligayaan sinamuin pangatod niya diha dunya. Namikyan amuyaon in hilyatun nabiyyin wa syiarus salihin wa hiya silatun bainal abdi wa baina rabbil alamin. Namikyan in sambayang natin niya partandaan in tauyaon marayaw. Namikyan in sambayang yan parsubatan sin manusia iban Tuhan niya. Yan imparsubatan. Biya di kato uno in connection mo pagkahi mo manusia na on wakto bang on cellphone mo nadarang ko mag-call ka niya, magtawag ka niya. Biya yan. Na insambayang amuyaon in pag-call mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Imanusia amu in di magsasambayang
na wayroong parsubatan niya iban Tuhan Rabbul Alamin. Insambayang yan, tanha anil fahsya'i wal munkar. Makalang hamano siya hinang mangi atau kamalumi pahadarasin Allah Ta'ala iban hinang munkar. Amuya uni makakontrol hamano siya. On waktu mabaya ko minang sin amuin kanapsuan mo yadto, amuin bekeng kabayaan sin Allah Ta'ala, ubos makahuna-huna ko ako ini nagsasambayang ako, kawo ganin sambayang ko biyaya, arakala mahinang sabab, di mataymain sambayang ko. Na din na sabab yadto, nakatagha kay mo, nakalang kay mo in sambayang yaun, din hahinang di kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagkalam tayo sambayang, amuin sambayang yan, na di siya masah, di man jari sumambayang intao, subay susi siya. Subay susi siya minal hadath wan najis. Susi ko hadas, dua hadas, hadas asibi, iban hadas dakula. Nandamikyan susi kau ha najis. Niyan. Harendiin na inkagausan mo ataw ka among katibayhon sin amuin pagsusi biyayan. Na in kapanyapan sin pagsusi na muna-muna nasabot na tubig. Tubig bihayan. Saon waktu makabotang kita hahula amo inwero un tubig niya. Naon ganti niya. Amo na inhangkang piyagsyara in tayamum piyagyan. Apabila wero un tubig na kadto ko pa amo in tayamum magtayamum ko bihayan. Na dena sa mapihaon hangkan ingkatan amo in mga kakitab-kitaban. Dena man ha kitab fiqh. Iban mga kitab amuin mga hadis na tiyagnaan sin tahara, babu tahara, sabab kaimportantihan li ahamiyati tahara lil muslim. At niya importante to rin tahara yaun ha muslim. Ng labi luba na bang magsambayang siya sibura in sambayang pardo ataw kasunat na subay in kaonan niya susi siya bihayan. Na din na sa mapiyaon mga palanggungan na mga agama Islam. In sambayang ini amo indi tay maun sin Allah Ta'ala suway hati niya makapagsusi ko muna bihayan na ikadua ini din na rukun sin agama Islam na in pagsusi na miftahu sala amo yaun in susi sin sambayang. So pamabay natatambulin bay bihayan na di ko makasud bang amo in nalaksiya subera on susi mo hasupaya ko makaukab sin bayaun. Na in pagsusi na amuyad dati niya amuya to in susi ataw kaamo in kunsi sin sambayang. Lon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam miftahu sala at-tahur. In susi sin sambayang amo na in pagsusi. Nabiyad duraha mo in pagsusi ni mga palanggungan na mga agama Islam amo in pagsusi sin hadas hati niya. So, pamata hadas asibing kay mo, hati niya, subay ko mag-ail. Nabalong taon, hati niya, hadas mo dakula bihayan. Hati niya, bang subul ko, bakas ko na nagaynok bihayan, ataw ka bakas ko, giwaan sin manni, sin kugbaya mo, na iniyad tuwagib ko, mamego, sabab, iniyad to hadas dakula. Ataw ka taga-asawa ko, bakas ko nakasuka asawa mo, nadamik yan, subay ko, mamego muna, ampa ko mag-ail. Sabab in hadas makalang amuya uni makatambol hasambayang. Tapabila taga hadas kau na nasirado na tambulin na mo in sambayang. Di man di ko makasud hasambayang, sobay ko magsusi ampa ko makasud hasambayang. Biya in kwan yaw natin niya in tahara yaun amuya uni kufl, amuya unin kandado sin sambayang. Nabanglaw taway na hadas mo na ma-open na inamuin sambayang kay mo. Na yung pagsusi ini mga katawtay manguran na mga agama Islam na amo ini pinaka mabugat di na mga sarat sin sambayang. Iniyan sarat yan subera tuod hinangan sin tao apabila magsambayang. Yung pagsusi mga palanggungan na mga agama Islam ataw kaatahara lugatan an-nadhafa hati niya paglisin wan nazahatu anil aqdaril hisiyati wal ma'nawiyah. Hati niya iban igan mo imang malumi sibura imatampal iban nakatatapok biyayan. Uno in
akzar amon hisiya, di along ta mga hadas yan, taga hadas kaw, ataw ka nakagik ko, nakakumpit ko sin kwa mga nagis biyayan, na mo yatin pegian amo insusihon mo imatampal. Yan. Na pabilalong ta amuin pagsusi sinamuin nakatatapok, nakatatapok siya. Na amo na impagsusi ha pangatayan din ha kasyirikan pa Allah subhanahu wa ta'ala. So susion mo impangatayan mo din na kasyirikan. Ha pabilalong ta magsambayan ko masi-masi impangatayan mo ha tinataradod kaw sin pagtuhan mo fa Allah ta'ala ibang pagtuhan mo sindukain kaniya biyayan na di na tayo maong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na din na sabab yaon mga palangungan na mga agama Islam, in pagsusi ini, bakan sa amuin matampal, mag-ail kaw, mamego ko bang hadas dakula, sa susion min pangatayan mo bihayan. Susion min pangatayan mo. In pagsusi matampal, amo yaon inyanganan, hamuin al-fiqhul far'i, hati niya hukuman, amuin matampa at atawa ka kuan sa pinakamalag ko tudlong tabihayan amuin fiqhul akbar amuin akida pegian subay susi subay marayo in akida mo biyayan marayo in panawahid mo fa Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian mga palanggungan na mga agama Islam in so pama in kita tinang pagsusi hadath at tinabiya mga pag-ail atawa kapag susisin hadas dakula pagpego na subay on niyat sarta in niyat mo biyayan uno in hadas yaon amo in igan mo hati niya subay yadto timitinggil yadto halom sin pangatayan mo in niyat ini baken siya labtiken sindila in magbasa kaniya pangatayan in niyat sabab in niyat yaon hati niya mahalluhal qalb mahalluhal qalb in tampat niya pangatayan beken in tampat niya dila beken labtiken sindila in niyat nabira mga sambayang yan among pagsali subay pangatayan ni magbasa beken dila in magbasa subay na damateng nga takbiratul ihram ampakaw magbasa lang mo Allahu Akbar. Nabiyad to ra mga katawtay manguran na mga agama Islam sa gawa hamazhab sin Imam Shafi'i in paglabtik sindila sunnat lon sin Imam Shafi'i sa wero dalil niya wero dalil amo in makusog manuntyuki sin amo in kaul niya in pagsusipyagnganan hasyara irtifaul hadath wa zawalun najas hati niya igan in hadas dakula atau kahadas asibi iban amo in nagis nakapikit do na bara. Susiyon si Mano siya magsambayang, bali tu pakaragyaan. Tu lugar. Ikaysa, subay susiin tamungan niya. Muna susiin baran niya. Ini kadua susiin tamungan niya. Ini kato niya susiin tampat pagsambayangan niya. Yan natin niya. Lugar yaon amuin natin niya. Amuya unin wagib ha, apabila magsambayang yung tao. Nasa pa man nagsambayang ko biyayan. Nag-ail na ko marayaw ataw kahadas dakula na mego kaw pagus nag-ail kaw sakaliin tamungan mo yaon hati niya bakas tamungan aliyazo bila tiyakawan in tamungan yaon ataw ka in tamungan yaon amo in daugan mo din na pagpanayam biyayan impiyami mo kaniya na pabila magsambayan ko sulog mo in amo in tamungan yaon hati niya din ha takawan atau panayam biyayan na di ratay maun sin Allah Ta'ala in sambayang tabiyayan na biyara tubig in tubig yan na pabilalong ta in tubig yan at niya di kato at niya kabiyak santa taga meter in tubig at niya ombayad tak basa kahaba gumawa in tubig din ng mga guri po yan na on amuin at niya bill amuin babayaran tayaon na pabilalong ta amuin nag-ail kita sa in tubig tayaon tiyakaw. Uni maanasin tiyakaw, wala siya 5 beha adad. Wala 5 beha kontador sin tubig yaon. Na magsambayan ko, nag-ail ko sin tubig tiyakawan, di ratay maun sin Allah Ta'ala in sambayang mo. Sabab in tubig yusal mo bakan siya susi at ineden ang mga tiyakawan. Andela sabab yaon mga katotay manguran na mga agama Islam. In
Pagsusi ini, amo insalta inyat si mano siya, muna susiyon mimbaran mo bang hadas dakula, ataw ka mga anggota baran mo biyayan, bang hadas asibi, na bang mayroon tubig, na ingganti niya, na turab, ataw ka buhangin, biyayan. Ataw ka on tubig, sa nasakit ka, di ko makausal sin tubig. Nauno biya din pag-ail mo. Magpakawakaw buhangin, ha paniw-paniw biyayan, ha kahaba da matang inwakto, magtayam mo ko dito ha amo in paniw yadto, amo ataw kabuhangin yadto kaya piyakawa mo. Bang weroon maka-ail kay mo, ataw ka insakit mo yaon sukang niya in tubig. Na weroon dapat subekaw mag-usal sin buhangin, na supaya di sa mong insakit mo yaon. Adela sa mapyaon mga katotay mauran na moaga ma Islam. Amo in mga tubig, amo in manjari, ipagsusi na amo in mga tubig na sabot halom Quran. Ikaysa, sin Allah Ta'ala, wa anzalna minas sama'i ma'ang tahura. Piaturon na mo, din na langit in tubig susi, ima na niya ulan. Ulan. Namikyan sin Allah Ta'ala, wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum. Piaturon sin Allahu Ta'ala kanyo in tubig din halangit supaya kamo makapagsusi kaniya liyutahhirakum bi. In pagsusi ini among tahur pegiyan. In tahur pegiyan nagbidda sa mga kaanakan mga kataw-tay manguran long na maut tahur iba maut tuhur. In tahur na amo in pag-ailiad to amo in pag-ail, tubig yan to amuin, kuan. Huwa tahiru fi zatihi al-mutahhir li ghairihi. In tubig manjari ipagsusi, amo in susi siya ginawabaran niya, iban makasusi harugain kaniya. Amura long tain mga tubig ikaysa na amuin maul matar, hati niya tubig ulan. Ikadua na salj, amuin ice. Inais makajari sa pag-ail. Atawa ka tubig mahagot, bard. Bihayan. Atawa ka amuin mga sapa, mga subayaon, atawa ka mga maul uyun. Amuin tubig amon on sa mga tubig gumawa din ng mga bato yaon, maul ain, atawa ka bol in pagtawag kaniya. Iban mga kupong yan, iban tubig dagat, na ingkatan yaon amuin tubig manjari siya ipagsusi yayan. Apabila in tubig hati niya na nauba in dabus niya warna niya. Sa babansin on nahulog kaniya amuin nagis. Kailamuran siya sin nagis biyayan. Napabilatin niya, in tubigatin niya, in nagis na kalamud kaniya, amo in nauba, in warna sin tubig yaon sa baban, sin nagis yaon, na di manjari siya pagsusi. Natin niya, itifak in mga fukaha, sin di manjari ipagsusi siya. Sabab malumi na in tubig yaon, malumi siya. Adapan lang tamo in tubig na uba, in warna niya, bakan siya amuin kiyahulugan si nagis in nahulog kaniya atin yung mga kuan amuin mga asal mga susi bialong ta mga sabon mga colgate uno na biyan atawa ka kiyahulugan siya tangki kiyahulugan siya si mga daon kahoy na pinda inwarna niya in katanya to susi siya na in dua in kaul si mga ulama sa in kaulu sahih na sihatu tatahuri bihi masira manjari siya ipagsusibihayan. Long Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Long ni amma mas'alatu taghayyuril ma al-yasir aw al-kathir bitahirat. Ada long niya in mas'ala atawa ka tubig na uba in dabus niya sin kialamuran si sin tiyo-tiyo ataw kamatao din na mga susiraysab. Biya mga sabon, atawa ka kuanan si mga lupa, mga Colgate biyan na iniyad to atin niya masi-masira in kasusi sin tubig yaon. Masi-masira in kasusi sin tubig yaon.
sa khilaf in mga ulama sa in qawlus sahih na masi-masira in kasusi sin tubig yaon. Losin Allah subhanahu wa ta'ala Quran. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'id aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum min. Losin Allah Ta'ala bang inkaonan niyo, nasasakit kamu, di kamu manjari mabasa, sabab semungin sakit. Atawa ka hatulakan kamu bihayan, atawa ka amuin, gimuain nagis niyo, bihayan, atawa ka bakas kamu nakasuka asawa niyo, falam tagidumaan, wayroong kabakan niyo tubig. Wayroong kabakan niyo tubig, losin Allah Ta'ala. Nalong niya, fatayammamu sa'idan tayyiba. Lawag kamo simbuhangin susi, magtayammum kamo. Sibura indabos, sin tayammum, sin pag-ahil, ganti sin ahil, iban ganti sin pagpego. Sibura in dabbos niya, in pagtayammum. Ang tabihayan natin niya, itupak mo bihay 5 mo, bus, ikuan mo bihayan, ang pamaikuan mabayo mo bihayan. Pag-uusiyad to, na iniyad to hatayan khilaf in mga ulama. In mazhab Shafi'i makaruha ko makatubak hambo kabayho kikadua na halima bihayan. Hamazhab sin Hanafi na makaminsan sa zako bihayan. Makabiya katubak ko bihayan na igan min kuan yadto at inikuan mo pabayho mo bihayan pag ubos yadto amurad din usalan mo ha para ha 5 mo. Ubos na in pagpego yadto amura duara. Duara yato. Nabiyad to rin dabos yung pag-ail. Pag-ail. Bang hamazab ko Hanafi, makaminsan da ko makatupa kahabuhangin, ubos igan mo biyayan, ikuan mo diyan bayo mo, pag ubos yato ang pahalima mo biyayan, na ubos na, khalas, intahal amar. Nadami kaya natin niya, taga-gyunob kaw, nakasuko asawa mo, wihirong tubig ipamay mong biyayan, na magtayam mo, kabiyad to rin dabos niya, intayam mo niya. Na namay tilon sin Allah Ta'ala, apabila lang na yung kaonan nyo nasasakit ka mo, atawa ka hatulakan ka mo, atawa ka bakas nanginto inambukan niyo, atawa ka nagsuka asawa niya, wayroong kabakan yung tubig ipagsusi niyo, na fatayammamu sa'idan tayyiba, famsahu biwujuhikum, sapuhin niyo, bakit ni maanasin pagsapu yan tubiyan natin niya, ibiyaan mi 5 mo, tagabuhangin na bayho mo, kapulingan kaw. Sa pagtumpak mo diyan, ibatang mo sa zabihayan, habay mo bihayan, bus igan mo siya, ang paikarin mo na pa, kuan mo bihayan. Basta ibiyang-biyan mo yung tagabuhangin, arakala kapulingan kaw. Makambiyad tindabos sin kuan bihayan. Hapagturon sin ayat sin tayam mo, lon sin bagindaan li karamallahu wajha, o radiyallahu an, long ya Rasulullah, imapatot long niya sapon long niya sin buhangin, amo insiki, sabab pamuyad tulong niya in kuan. Damikyan ni mas, biyad torain, kuansin Ali karamallahu wajha. Adena sabab yaon mga katawtay mahuran na mga agama Islam. Imano siya apabila long tadi siya makausal sin tubig. Ataw kaway tubig mausal niya. Atawa ka di siya makausal nasasakit siya nahinang sin Allah Ta'ala insipat niya amuin magtayammum siya. Magtayammum. Long Ibn Hubayra, long ni ajma'u ala anna taharata bil ma'i tajibu ala kulli man lazimat hus-salah ma'ujudihi. Long sin Ibn Hubayra, hambuk siya din ng mga fukaha. Nag-ittifak long niya, nahambuk long niya, mga ulama, sin impagsusi hatubig yan wagib, hatao amo inkiwagiban siya magsambayang. Apabila on tubig. Bangwero on tubig, amo ingganti niya. May tilon sin Allah Ta'ala, falam tagidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Bang hindi ko makabaksin tubig, way tubig ipag-ahil, ataw ka on tubig. Sa among para sa paginuman in tubig yaon. Bang ipag-ahil mo in tubig yan, na arakala kamulang ning paginom,
na makamudarat kay mo bang uhong ko bihayan. Na isip mo na in tubig mo yaon, magtayamum kaw. Magtayamum kaw. Amuyat inkwan si mga fukaha atau kaibanan din ng mga fukaha. Ini hati niya mga ayatan yan, manunjuki sin agama Islam, agama maluhay. Iban agama amon salagkulag-ku sa halga-halga pahadarasin Allah Ta'ala. Agama susi. Hati niya susion in matampal, iban nakatapok biyayan. In pagsusi sinamo in nakatapok amo na impegyan amo in ashirk. Hati niya unin pagsusi kaniya, para yon mo panawahid mo. Para yon mo in iatikad mo fa Allah Ta'ala, iban ikhlasan mo yung pag-ibadat yaun, hakarna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tubig, apabila long taon tubig. Sa indanan min tubig yaun, apabila na uba, hati niya, na baruba in tu, ikaysa na warna niya, tininapinda na. Inikadua niya, amo innanam niya, napinda na. Inikatu niya, amo imbaho niya, hati niya, pag baho mo kanibiyan, dukain na imbaho niya. Sa baban sinagis, na ijma, itifak, mga ulama, sindi na siya manjari usalan. Apabila lang tayong tubig yaon na baruba in mga sipat niya, sin kialamuran siya, sin susiraisab, bialong ta mga daon sin kahoy, atau kasabon, atau kauno-uno na biyayan, din na mga mawad tahira, amo insus siya yaon. Na hantunga si mga ulama, na masirain kasusyan sin tubig yaun. Iban amuyatin sahih, qawlu sahih, na annahu tahur, yajuzu tatahur bihi min al-hadath wa tatahur bihi min al-najas. In tubig mga palanggungan na mga agama Islam na bahagi siya doon kabahagi, kaysa tubig amo in tahur. Manjari siya paghati niya susi siya, iban manjari siya ipagsusibiyayan. Ikadua tubig amo in nagis, di manjari siya usalan. Di manjari siya usalan. Mga katotay manguran na mga agama Islam. In dena mga amo in lamod dare agad dare ha mga tahara pegian amo in aturan sin mga aniya. Impiyagyan aniya ini amo in bang mga tubig amo in paglulunan atau kambiya mga baldi, undam atau ka mga lay atau ka mga anglit, mga uno-uno na biyayan. Amo yatim amo in aniya. In aniya yaun hati niya, on aniya den ha basi. On aniya den ha kahoy, on aniya den ha pais si mga hayop yan. Apabila lang amuin mga aniya, amo mga kapaniya-paniyaon, na manjari siya usalan, amo yatin asli ni al-ibaha. Hati niya susi siya. Malengkan in dua, pianglangan sin Rasul Sallam, di siya manjari usalan mo pagtugna, atawa ka mga pagkaon, hati niya mga hinangan mulay, atawa ka hinangan mo siya ipagsaw ka tubig, ataw kapag inuman baso biyayan, amo na in ina udzahabi wal fidda. So pamaintaw dayahan, hati niya o mga anglit niya bulawan, ataw ka pilak biyayan, hati niya white gold yaon. Na diya tumanjari usalan niya pagkaon ibang paginom. Uno-uno biyaya atau kau mga undam niya bulawan atau kapilak na diya tumanjari usalan niya. Pianglangan niya to sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pianglangan sabab iniyan amuya unin pakayan si manusia, amuya unin mga pagyusan sinto surga. Biyayan. Na pianglangan niya to kato usalan tadi ha dunya. In mga bulawan niya din na mga kapaniapan biyayan, iban mga hinangan ta mga pag-ari-ari yaun. Hangkan pianglangan kato mga usog,
magbulawan kita, at niya doon na kain mga gantong liog, atawa ka mga tag, mga singsing bulawan, na iniyaun pianglangan sin Rasul Sallam katutaniyo. Bang di kita magkahagad sin panglang sin Rasul Sallam, masita siya usalan diha dunya na adlaw akhirat, way nasukuta bulawan. Ang painto surga, in kantil niya, in mga baso niya, in ginis babara pagkagamitan niya halom sin surga, bulawan ataw kapilak. Yan. Nabang umusal ko diha dunya, na way na kagamita imana niya, hati niya, dito ko makabutang hatampat halom sin narka mayta, sabab in ikaw takabur ko fa Allahu Ta'ala. Takabur ka, uno inlon sin Rasul Sallam, long niya la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibar. Di long niya makasuda surga imano si aumpa mimikit biya lagkuhanglop halong pangatayan niya amo insipat takabur atau kaabu biyayan. Nalong si Rasulullah matungod simbulaw pag-usal pianglangan niya la tashrabu fi aniyati adh-dhahab wal fidda wa la ta'kulu fi sihafihima fa innaha lahum fi dunya wa lana fil akhirah. Rawahul jamaah. Ayaw kamulong niya minum ha mga kapaniapan amuin bulawan atau kapilak. Iban ayaw kamu kemaun musal kamu silay bulawan atau kapilak. Sabab imbulawan yaun sukusin sila mga kafir diha dunia. Kanila niyan sa haadlo akhirat oy na kanila kato na isa halom sin surga sin Allah Ta'ala. Insyaallah Ta'ala. Demikian sin Rasulullah sallam alladhi yashrabu fi aniyatil fiddati innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam. Muttafaqun alayh. Imano siya minum siya kuan baso, so pamaong baso niya pilak, diyan white gold yaun. At usalan niya pag inom, at butangan niya tubig dito siya minum, na lon sin Rasul sallam in biotang niya piasod niya malom tiyan niya amo in kayo din na apinar kagyahanam. At niya amo yati magbukal diyan. Pianglangan to sin Rasul sallam. Imbyan to. Damikian yung kapaniapan. So pama, hati na ong kapaniapan, mga tumbaga, sa olamud niya bulawan, mga tunga ka atau kaunubihayan, damikian tagalamud siya pilak, na di na ito manjari. Bisan bakan siya pure bulawan atau kapilak, basta tagalamud siya bihayan, na di na ito manjari usalan mo bihayan. Hiyaro sa imbulawan niyan ang mga babae, sa pag-ari-ari nila ang mga kabanahan nila. Nadikato baliskat, pag-ari-ari hato taurugain, bang para habanan niya, na di siya mag-ari-ari si mga magbutang si mga bulawan niya. So may naon mga occasion ng mga hotel yaon. Tinakita mo na imbulawan tub-tub na rihat siku niya biyayan. In gantong liog niya, at di siya magpahinang simbadyo niya, amon makiputin, amo in liog niya. So may maluag, supaya kakitaning gantong liog niya, pila nagbangkat biyayan. Hon. Na imbulawan yan, naon waktu ikakupur hamano siya. Bang di mo siya kapagsakatan na makamula kay mo adlaw kiyama, doon pa hakubur mo, papanjariun sin Allah Ta'ala has amuin maniksa kay mo biyayan halom sing kubur mo. Pikuong ko na din ha, tuktuk mo yan, si bansiki mo, piko harap matupatay ko, bakang piko paunahan. Hadlaw kiyama, papanjariun sin Allah Ta'ala pilinsahan. Mahinang na sa pilinsahan yung bulawan mo yaon, tiniya papasun siya, halom sinar kagyahanam, may kadaru 50,000 sana. Ilugay sin pagpapasok kaniya, kayman ngay butahon. Diyan, ubos, ipilinsa na pabayho mo, pakid mo, pataykod mo, hawak to pipilinsa kaw, ininalong ni alta mo, amuin, wala mo piyag, balangya, hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuyat timaana sinayatan sin Allah ta'ala, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكنزون. Na din na sabab yaon mga kataw-tay manguran na mga agama Islam bang biad to hatin yain pangaltata magpataod kita sa simbulawan dita siya pagsakatan ataw kaipag-abuta ipagtakabur ta pagkahitamano siya maropa ni wayron altata
Sabab ikanar kakato biyayan. Hambuk babae at zaman si Rasulullah. Kita si Rasulullah in dua tag biyayan, dua kuan lima niya bulawan. Long niya, malukay mo na long niya iusal yan, pila tahun na. Long niya tahunan na ya Rasulullah. Long niya nakapila ko nakapagsakat. Long niya bisan na kaminsan wala long niya. Unin agi sin Rasulullah maana sinadis niya. Uno, makuyag kaw, hinangan sin Allah Ta'ala, ipusas kay mo, halom sinar ka jahannam, imbulawan mo yaon, na imulak kim babae, di akulong niya mabaya ya Rasulullah, hiubos sin babae, hati niya biotang niya paunahan sin Rasulullah, long niya lillahi wali rasuli, di ko natudlong niya kawaon, kaya ngatang magsarang sukura ko kay mo ya Rasulullah, hati niya kaya ngatang amu yaon ni makanar kakaku, di ko natudlong niya ulinan. Nasampai na singuran na si mga kaibanan kababaihang biyayan, hati niya, sampai na raak si Rasulullah in Bilal, long niya, hubwa Bilal in badyum yan, botangan simbulawan niya siyang bulak si mga kababaihan. Nadikato, bang sagdaon may bulawan sin tao, baita ang kulong niya, marelong niya imibugoy kay mo bulawan biya ini. Mare, kuang kulong niya biyan. Mainggit ko isablong niya kakulong niya biyan. Sabab zaman tabihayaon hati niya berkembia zaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. In zaman sin Rasul sallam in kasabnalan in pangitan nila kasabnalan. Zaman tabihayaon on manusia in pangitan niya masira kasabnalan on manusia bang in pangitan niya siniyaon hati niya makasulang sinamuin kabayaan niya hawa nafsu niya na long niya bukun bunalian. Na din na sabab yaon mga katotay manguran na maaga ma-Islam. Muna long tamuin, pag-usal simbulawan, ibang pila ka mga kapaniapan biyayan, mga lay ataw kakuan, sibura in usog ibang babae, lialang sinsara mag-usal. Tiyugutan sa in mga babae si mag-usal simbulawan, amuin pag-ari-ari nila ha mga bana nila. Bukun para ha taurugain. Habiyawon bukun para ha bana, para ha taurugain. Damikyan mga katotay manguran na maaga may saon sa mga pangdaigbay tabiayan, mga Christian sila, on waktu kakulangan kita si mga kapaniapan tabiayan. Na mga tao yaon marayo sila katubiayan. Nalong tabia, wayron kalutuan na to mga anglit o mga kanila, muno ba? Manjari kita mamus kanila. Amon iusal nila niyaon. Banglong ta in iusal nila niyaon mga kapaniapan nila atin niya. Bekelong ta amo in nagis amo in. Di mo ra kengata niya, iusal nila hanagis atau kaway biyayan na makadyari kaw amo in kemuan sa subay mo ugasan marayaw. Sabunan mo siya biyan marayaw biyayan. Ugasan siya marayaw. Bago mo siya usalan. Sibure mga anglit nila atawa ka mga lay nila, undam nila biyayan, uno-uno na biyayan. Makadyari kaw mag-use sa ugasan mo siya marayaw. Damikyan ni mga badyo si mga hinangan si mga kafir yang mga badyo. Uno, manjari ba mag-usal kita atawa kadi? Balong ta mga kapaniya-paniyaw natin niya, mga bakandalong ta amo in haram in kuan nilang biyayan, manjari ato mag-usal kita mga badyo yan. Mga taong pa mga kuan. Ayaw sadza, bang mga taong pa yan, taong payaw natin na din ha mga pais haram. Din na hinang din na pais baboy, atau ka mga pais mga iro yaon tabiya atawa ka mga sinturon yaon din na mga kuansi na mo in mga haram biyayan bang apabila lang tawala siya na dibag wala siya na dibag biyayan na di siya manjari usalan tayad to bang sinturon mo yaw natin din ha mga kuansin haram biyayan pag usumambayang ko yaong kay mo hawala siya na dibag na di mataymin sambayang mo di matayma. Mga palanggungan na muaaga ma-Islam, mura-murahan insyaallah ta'ala, amuin, pagbarakaton sin Allah ta'ala, imaniyo tiyo din na mga nakakawa nato pangajian diha ini, atin niya, tamatan ko na diha ini, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa billahi taufiq wal hidayah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.